Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miyaaloy i Ibn al-Qayyim rahimahullah sii ko kitab iyan a Madarij as-Salikin. Isa a alim, kiyadayowan sii ko simba. Miyakaisa alongan a miyaneg iyan a giyangkoto a maito a wata a pnggoraok a rakhs a di mangangampd iyan ki ina iyan. A si ina iyan mambo na pmbogawn iyan sa liyo. Kagiya makaliyo a giyangkoto a wata a biyogo i ina iyan, na likbn i ina iyan so paitaw. Na giyangkoto a, aya masa giyangkoto a wata na pnggoraok. Lomiyalakaw a giyangkoto a wata. Giyangkoto a masa a kaplalakaw niyan, na ba dn miyatakaw a miyakatargd i mamimikiran. Tig iyan a o madisong, ndigl sa kawanan, sa diwang, na da a katawan iyan a kapagapasa niyan. Inonta a giyangkoto a darpa a poonaan iyan. Aya masa giyangkoto a wata, na ba dn miyatingr sa walay iran a marorop a poso iyan a makamboboko. Na aya pn a di salakaw, na miyaoma iyan so paitaw iran a lalakban. Malo man pndapat iyan giyangkoto a kiyarot a poso iyan. Kiyakarata a ginawa niyan. Aya siyowa giyangkoto a wata, na ba dn tiyorog sa giyangkoto a pantag o paitaw iran. Sii mambo si ina iyan, likan iyan a giyangkoto a paitaw. A malo mambo kitago sa, ano man i miyatago i wata. Miyailay niyan a giyangkoto a wata iyan a totorog sa giyangkoto a pantag o paitaw iran. Giyangkoto a kiyailay niyan sa giyangkoto a masesaman o wata iyan, na da niyan mipaar, na miyakowa niyan. kiran, rampayin ka kiran, sii ko siran oto a tanto a misobra so kiyandosa iran.